continuer à progresser, à se surpasser. Voilà, on connaît l'équipe, on sait que c'est une équipe qui n'a pas pris de but, comme nous, qui a marqué le nombre de buts comme nous. Une équipe qui a l'habitude de jouer ensemble, une équipe avec de l'expérience, avec un coach expérimenté. Donc on s'attend à un gros match. Et je pense que de leur côté aussi, ils s'attendent aussi à un gros match, sachant que nous avons aussi la qualité pour essayer de gagner ce match. Donc voilà, beau derby en prévision. Thank you, coach. And now let's move to the star of the team, Abdelkader. Abdelkader, ماذا تريد أن تقول عن مواجهة الغد؟ مقابلة غدوة تكون مع فريق مع منتخب كبير هو منتخب مصري اللي معنا بنفس رصيد النقاط والأهداف وكل شيء. عندنا فرصة باش نتأهلوا كأول مجموعة. إن شاء الله راح تكون مباراة تليق بالعرب ويكون فيها مستوى جيد، تكون عرس يعني كروي. إن شاء الله حنقدموا كل شيء باش نتأهلوا في المرتبة الأولى. هذا اللي يخلينا نكملوا بثقة كبيرة في المنافسة. ما راح تكون مباراة سهلة لينا احنا، كما ما راح تكون مباراة سهلة للمنتخب المصري اللي يعرف منتخب الجزائر عنده هدف واحد وهو دائما الفوز في المقابلات. ان شاء الله نقدموا كل شيء ان شاء الله باش نتأهلوا في المرتبة الأولى ونفوزوا غدا ان شاء الله. شكرا Abdelkader, thank you. Ladies and gentlemen, if you wanted to ask a question, please raise your hand until I get you the floor. And firstly, please identify yourself and your organization. Sir? Madida Khalid Foot, coach Bougara. Comme vous l'avez dit, on est qualifié, mais on va quand même jouer un match chaud contre une équipe que tu connais bien, contre qui on a joué justement des matchs très importants ces dernières années. Comment est-ce qu'on prépare justement un match pareil alors qu'on est déjà qualifié? Écoutez, c'est vrai que ce style de match, je l'ai vécu dans le passé en tant que joueur. Et après, c'est vrai qu'on a toujours joué l'Égypte dans des matchs décisifs. Il n'y a jamais eu de match où il n'y avait pas d'enjeu ou que c'était un match amical. Donc là encore, on se retrouve devant un match très important avec un enjeu qui est d'être premier du groupe. Écoutez, sur la préparation, bon déjà elle est très courte, on est basé sur la récupération. Après sur la motivation, franchement je ressens à travers les joueurs qui sont très impatients de jouer ce match-là, très motivés, surtout devant nos supporters, devant un stade je pense qu'il sera assez plein. Voilà, c'est un match qui doit se gagner sur l'état d'esprit, sur l'esprit d'équipe. Certes, l'aspect tactique est important, mais dans un style de match comme ça, comme on l'a pu voir par le passé, ça va être vraiment sur un état d'esprit de solidarité extrême. C'est ça le mot. Donc on va trouver en face de nous une équipe aussi qui voudra gagner ce match. On l'a vu à travers leur match qu'ils ont un état d'esprit, une solidarité et une grinta aussi qui est d'un haut niveau. Donc à nous de l'élever plus que eux et que le meilleur gagne. Fouad Smaïl d'Orix-FM. Majid, vous avez joué l'Égypte en tant que joueur, des matchs très très importants. Aujourd'hui, vous jouez cette équipe en tant qu'entraîneur. Quelle est la différence côté sensation pour vous? Merci. Écoutez, grosse différence parce que je pourrais pas justement extérioriser cette grinta. Mais bon,
Voilà, l'essentiel c'est de faire passer le message. Parce que je pense que ça va être pour la plupart des joueurs, même quasiment tous les joueurs, la première fois qu'ils jouent l'Égypte, si je me trompe pas. Donc voilà, en tant qu'entraîneur, essayer de transmettre cette expérience qu'on a vécue en tant que joueur, parce que c'est le but d'un entraîneur de donner des consignes, de donner ce qu'on a vécu. Et sur ça, moi, je suis convaincu que ça passe par l'état d'esprit collectif et individuel, de se donner plus que l'autre et se donner plus pour son partenaire, vouloir se faire mal, souffrir pour l'autre, et à la fin ce sera la clé du succès. بونجور كوتش، صباح الخير. رضوان بوحانيكا، قناة الهداف تي في. كوتش، انت سبق لك لعبت مباراة 2009 و2010 مع الجزائر ضد مصر. اليوم ان طون كونترينور بيان سور، اسكو ما تشوفش باللي سكي سي باسي افون سي دو لونسيان هيستوار، لو ماتش دو دومان il y a un peu d'apaisement par rapport à ce qui s'est passé en 2009 et 2010. وهذا ربما يخلي تسمى الماتش هذا راح يجري في ظروف عاديه. السؤال لعبد القادر بدران، سي فري كو الكوتش قال باللي لي جوار اللي يلعبوا ضد مصر سي لا بروميير فوا يلعبوا ضد مصر، لكن انت مع الترجي الرياضي التونسي لعبت الكثير مباريات مع الاهلي المصري، ضد الاهلي المصري، ضد الانديه المصريه. اسكو ما تشوفش باللي سو جور دو ماتش يتلعب على جزئيات، سي دي بتي ديتاي بالك هما اللي فون فير لا ديفيرونس في الماتش هذا؟ وشنو هو لا كلي تاع لا فيكتوار دوما ان شاء الله؟ بون صحيح، احنا كلاعبين في تونس ترجي ولا عندنا كثير مقابلات مع الانديه المصريه، الاهلي ولا الزمالك، واللاعبين تاع المنتخب جلهم معناتها من الفرق الانديه المصريه، الاهلي ولا الزمالك ولا بيراميد. اظن انه كما قلت صحيح انه المقابله تلعب على جزئيات صغيره، دي ديتاي بتي ديتاي هما اللي راح يصنعوا الفارق، لكن ما يخليش انه الفريق اللي راح يكون اكثر تنظيم واكثر جديه، والفريق اللي راح يكون يدخل بعقليه تاع فوز، بعقليه تاع معناتها الناس كامل تخمم في هدف واحد، انه راح تقدر تصنع الفارق. وانا نظن انه هذا هو لاكليم، هذا هو المفتاح تاع الفوز غدا، انه لاعبين كامل يتعاونوا، كامل يكونوا سند لبعضهم بعض، باش لانه كما تعرف مقابلات هكا تكون فيهم طبيعيا تكون فيهم كونسنتراسيون، راح تكون تحضيرات ما نقولوش خاصه، لكن تحضيرات لانه نعرفوا انا شخصيا نعرف لاعبين تاع المنتخب المصري ولا اللاعبين اللي معايا في تونس ولا يعرفوا شخصيا لاعبين. راح تكون تحضيرات كما الفرق الاخرى، لكن عندها خصوصيه لانه مصر دائما تكون فيها شحنه، تكون فيها بعض لكن هذا ما يخليناش انه نخمو في الهدف تاعنا الوحيد اللي هو الفوز، وتحقيق الفوز بطريقه معناتها طريقه جميله تفرحنا احنا وتفرح انصار تاعنا اللي راهم يستناو فينا، اللي راهم يستناو في الفوز هذا كما على بالنا كان. Pour moi, qui m'engoulou les fêtes Metz, c'est du passé. C'est vrai qu'en 2009, c'était assez spécial. Ça a dépassé le contexte sportif. Et voilà. L'essentiel, c'était qu'on s'était qualifié en Coupe du Monde. Après, l'Égypte a eu sa Coupe d'Afrique. Et depuis, tout a changé. Je pense que la relation a toujours été une relation de pays frères, après une rivalité sportive qui est naturelle avec ou sans ces événements. On l'a vu même récemment, l'Algérie qui est partie jouer
en Égypte qui les ont accueillis pour jouer le Djibouti. Donc non, ça reste de bonne guerre, mais sur le domaine sportif. Et pour moi, la relation reste la même comme avant. On reste des frères, on est des pays musulmans. Et après, quand il s'agit de football, on devient des petits ennemis pendant 90 minutes. Et après, tout rentre dans l'ordre. كابتن مجيد، نرحب بك في الدوحة مرة ثانية. أنا صحفي مصري موجود في الدوحة في قطر، شفتك كلاعب مع الأخوية معلش يا أستاذ عاوز if you please identify yourself and your organization. عبد العزيز أبو حمر، صحفي في جريدة استاد الدوحة. بنرحب بالأخوة طبعا. كابتن مجيد هو يعتبر من أهل الدوحة. أنا شفتك كلاعب في الأخوية في الدحيل، وبعدين مدرب أيضا لفترة في الدحيل. كنت عايز أسألك سؤال عابر، متى ستعود للكرة القطرية تاني؟ وبالتوفيق طبعا مع منتخب الجزائر. أما سؤالي اللي يخص البطولة فهو هل ستهنئ المنتخب مصر إذا فاز في البطولة في المباراة، علما بأن احنا نقول لك مبروك مقدما، ونقول للكابتن بدران مبروك مقدما إذا منتخب الجزائر فاز هنا على أرض الدوحة قبل عام من أول مونديال في الشرق الأوسط تنظمه دولة عربية. شكرا لكم. شكرا. Firstly, he was asking about if you want to come again to Qatar to Kochi. Okay. You know, for sure. We play football, we are fair play, this is the base of the things. And yeah. En français, pardon, excusez-moi. Après un match, bien sûr, que le meilleur gagne. De toute façon, l'Algérie, les Algériens ont toujours été fair play. Quel que soit le résultat, qu'on gagne ou que l'Égypte gagne, bien sûr, si l'Égypte mérite de gagner et qu'il faudra dire félicitations à l'Égypte, on le fera le plus normalement du monde. Mais Inch'Allah, ce ne sera pas le cas. Donc voilà. Bon, en tout cas, non, beaucoup de respect des deux équipes, beaucoup de fair play. Et comme je vous l'ai dit, je vous leur ai dit que le meilleur gagne. Après, for the future, for the future, كلش مكتوب. Yeah, inshallah, one day, yeah, inshallah. Bonjour, Enzim Bessol, Botola. Coach, vous et les joueurs, vous n'avez eu de cesse de répéter que vous étiez là pour gagner tous les matchs. Aujourd'hui, on est qualifié. Souvent, le troisième match sert à faire tourner l'effectif. Badran vient d'affirmer encore une fois qu'il s'agissait de gagner. Est-ce que c'est l'objectif de maintenir cette série ou de ne pas perdre, ou c'est pour gagner, enfin, rester en première position et éviter le premier de l'autre groupe? Bah écoutez, c'est tout ça rassemblé. Tout ça rassemblé. Pourquoi? Parce qu'aujourd'hui, l'Algérie, vous savez très bien que c'est une équipe qui est très attendue, une équipe qui enchaîne des victoires avec une nouvelle mentalité. On essaie d'être dans la continuité, comme je dis depuis le début. Et voilà, aujourd'hui, on joue contre l'Égypte, un match très important, un match où pour être les meilleurs, faut battre les meilleurs. Donc, on reste sur cette lancée-là, surtout avec des joueurs de l'équipe A, justement, qui ont besoin de ce style de match pour se préparer pour cette CAN, parce que ça va être des matchs quasiment
que comme ce qu'on va avoir demain. Donc voilà, on n'est pas dans les calculs, on est dans cette mentalité-là où qu'on veut continuer à progresser, à continuer à gagner, à rester dans cette continuité, à vouloir être premier, et puis voilà, donc on ne peut pas détacher les choses, c'est tout un ensemble en fait. Une mentalité de compétiteur et de gagneur. سؤالي لعبد القادر. عبد القادر، آخر مباراة جمعت بين الجزائر ومصر كانت 2010 بعد شهرين من مباراة درمان. لعل الكثير أو أغلب اللاعبين المتواجدين حاليا في المنتخب لم يكونوا حتى في الفريق الأول، أكابر معناها. هل لديكم تلك المباراة في الأذهان؟ وماذا تتحدثون بينكم أنتم اللاعبون؟ شكرا. أكيد أنا كنت في صنف بالك شبال ولا نتذكر مليح المقابلة، نتذكر حتى مقابلة تاع اللي كانوا ديسيسيف، اللي كانوا معناتها عندهم هدف كبير، معناتها سواء التأهل من كأس العالم 2014 اللي كان الكوتش سجل هدف التأهل، ولا عن طريق يحيى في 2010. تبقى لنا هذيك، تبقى ذكرى لنا خالدة. احنا كانت عطاتنا امل وعطاتنا دافع انه نكونوا في المنتخب في يوم ما. الحمد لله تحقق الشيء هذا، حاجه نفتخروا بها احنا باش نمثلوا المنتخب الجزائري ونمثلوا العالم الجزائري. نتذكر مليح مقابله 2010 خاصه في درمان بعد ما لعبنا في مصر. كانت مقابله نظن انه خذت حجم كبير، ما كانش لازم تخرج على النطاق الرياضي، لكن الحمد لله الرجال اللي كانوا في الموعد، وحققنا التأهل التاريخي لكأس العالم. بعد كان عندنا وقت ما تأهلناش، كنا حابين نكونوا في كأس العالم. انا واحد عشت المقابله بضغط كبير حتى في مع الاهل ومع الاقارب في الدار. نتمنى ان شاء الله ما تخرجش على نطاق كرة قدم مقابلة غدا. احنا هذيك ذكرى جميلة لنا احنا كجزائريين، ذكرى نفتخروا بها نفرحوا بها، لكن مقابلة غدوة شيء اخر، مقابلة بطولة عربية، مقابلة تاع كما نقولوا نفرحوا بها شعب، ولا نلهموا بها اجيال ثانيين جايين بعدنا يتمناو يكونوا في المنتخب. احنا نتمناو تكون مقابله جميله فيها روح رياضيه، مقابله الاحسن فيها هو اللي يفوز. وهذا لوبجيكتيف معناتها اللي جينا على جالو هنا، هو انه نكونوا بارمي لي ميور، لما لا الاحسن ان شاء الله. وهذا هو هذه هي الحاجه اللي تخلينا دائما نتكلموا على الفوز، اللي هي مونطال كانيون. هو الحاجه بارمي اللي حوايج اللي نحترموا بهم احنا الخصوم، ماشي اللي نقلوا من الخصوم، ولا نحترموا بهم الخصوم، لكن احترام يكون بالفوز. احنا في عقليتنا احنا كلاعبين ولا مع الستاف، ولا عقليتنا انه تكون احترام بالفوز، وقدموا كل شيء في الميدان باش نفوزوا. هذه هي سينو بعد وش الحاجه اللي جات الحمد لله نشكروا ربي ونفيليسيتي لادفيرسير عادي جدا. Last two questions, please. كوتش بوكرا صباح الخير. خليل أبو خليل، موقع ل 360 من المغرب. فقط عندي سؤال واحد، هو أنه المباراة ديال اليوم يوم غد واش غتاخذوها أمام المنتخب المصري لتأكيد قوة المنتخب الجزائري، أم لتفادي مواجهة المنتخب الوطني، خاصة أنه المنتخب المغربي حسن الجولة، حسن زعامة المجموعة الثالثة مهما كانت النتيجة ديالو أمام المنتخب السعودي. شكرا. Écoutez, comme je l'ai dit tout à l'heure, on n'est pas dans ces calculs-là. Nous, l'objectif, c'est de finir premier depuis le départ. Donc ce match de demain sera important, mais pas décisif, dans le sens où que quand on tombe contre les premiers ou le deuxième de l'autre groupe, ça change rien à ce qu'on veut faire, c'est-à-dire gagner tous les matchs, quel que soit l'adversaire. Donc après,
Voilà, on va parler brièvement du Maroc qui fait un bon début de compétition. Après, je pense que le Maroc est dans une situation où soit elle joue l'Algérie ou l'Égypte. Et contrairement à nous, soit on joue le Maroc ou le deuxième du groupe. Donc voilà, nous en tout cas on prend tous les matchs. Voilà, on cherche. On est venu ici justement pour jouer ce style de match, si ça doit arriver. Des matchs de haut niveau avec beaucoup d'enjeux, avec une finalité à la fin qui reste de gagner et d'aller au bout. Donc voilà, pour conclure, ouais, on n'est pas du tout dans ce calcul. On prendra l'équipe qui viendra selon nos résultats. Last question. وليد حاجة زيتوت كيسيون عبد القادر مدران شنو الفريق الوطني لعبت مع عيسى موندي في الفريق الأول كنت سور كوتي غوش وأنت دغواتي هنا تلعب مع بلامري سور طون بي دغوا وين تحسوا أكثر أحسن ولا ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل يحتاجني المدرب نلعب عادي. هذه دوكا الفوتبول تقدم وكرة القدم تطورت، ظن انه ما فيش مشكل. بالنسبة لي انا شخصيا ما عندي حتى مشكل. شكرا. Thank you. Before the end of this press conference, I just want you to kindly note that the press conference of Egypt rescheduled to be held at 5 o'clock. Okay? By the end of this press conference, allow me to thank Mr. Majid Bouguerra, the head coach of Algeria, and also the star of the team, Abdelkader Bedran. Thank you, sir. Thank you. Bonne chance.